A Bangladesh ka jingalang Foreign Office Consultation hapadeng jong Foreign Secretary ka India Vikram Misri but Foreign Secretary ka Bangladesh Jashim Uddin kelas dang hini ka sini ha State Guest House Patma hadhaka Kaptu kat ni school ke badan hanang ba Delhi ke layok pediang ni ka jingberngyan pen bethai bom lingba jong ka email hanya kaskan Unang yalam jong ka BJP Rahul Narvekar ula sa jiet kun ulang pang jong ka yang dapat hoan ka jala Maharashtra next ni. Menteri Katanat Commerce and Industry Piyush Goyal utumuban penlan nya ka startup hapdeng ka Norway bat India banyakran halor pen scan nya ka jingya te lok jong ki. Ha ka jingya le kai hockey ka India ka layok Korea ka nam jingjom Persia eka Bangladesh haka lempong Women's Junior Asia Cup hamaskan Women Hinang Kanya.